Arguidu sidadaun Indonézia 61 ne'ebé alegadamente envolve iha kazu jogu online submetidu ba primeiru interrogatóriu. Ministériu Públiku segunda ne'e lori arguidu sidadaun Indonézia na'in 61 ne'ebé alegadamente envolve iha atividade jogu online scam call center ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hodi submete ba prosesu primeiru interrogatóriu. Ministériu Públiku akuza arguidu sira-ne'e ho krime asosiasaun kriminoza, esplorasaun jogu, brankeamentu kapitál, fraude fiskál no viola vistu. Iha prosesu primeiru interrogatóriu iha dadeer ne'e, tribunál halo de'it identifikasaun ba arguidu balun no tribunál marka fali ba iha lokraik hodi kontinua halo identifikasaun ba arguidu sira seluk. Arguidu 61 ne'e hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku João Carvalho, advogadu privadu Octávio Cardoso no Benigno Guterres Gusmão. Arguidu sidadaun Indonézia na'in 61 ne'e, ekipa Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál detein iha edifísiu ida ne'ebé uza ba hala'o atividade scam call center iha área Tibar, munisípiu Likisá. Durante operasaun, autoridade sira prende evidénsia sira hanesan pasaporte 66, telemóvel, laptop no ekipamentu eletróniku sira seluk ne'ebé arguidu sira uza hodi hala'o atividade scam call center. Ekipa Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál detein arguidu sira iha situasaun flagrante delitu, tanba arguidu sira hala'o hela atividade refere. Durante prosesu investigasaun hatudu katak, husi arguidu 61 ne'e, arguidu na'in hitu antes ne'e halo ona atividade hanesan scam call center iha Kamboja, maibé rede ne'e hetan sobu, nune'e arguidu na'in hitu ne'e halai mai Timor-Leste. Sidadaun Indonézia na'in 61 ne'e kompostu husi feto 17 no mane 44. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.